Praise God. Hallelujah. Welcome to our prayer revival conference this morning. Mido dza na ɖe míaƒe gbedoɖa wɔwɔ ɣeyiɣi. And your life will never be the same again. Eye woƒe agbe maganɔ nenema o. Today we want to speak on the topic, the able mediator. Ne egbea míaƒo nu tso ame yi ke nye enyametsola na mí. And you will soon understand. Eya madidi o ase me. To begin with, we want to say that God is able to do exceeding abundantly far above what you think or imagine, according to the power at work in you. Eye hafi míadze gɔme míaɖe agblɔ na bea míaƒe Mawua enye ame yi ke ate ŋu awɔ wu woƒe gɔmesese kple woƒe susu wu eyi ke gɔ̃ hã wo ŋutɔ bu ɖe woƒe agbe ŋu. Nenema míaƒe Mawua ewɔna dɔ It ma. means there is tremendous power, or there is power at work in every believer. That power at work inside you. Efia bea xɔsetɔ ɖe sia ɖea ŋusẽ ɖe le mía me eyi kea enɔ dɔ wɔam. You ask, "Oh, you mean there's power at work in me?" Yes, even you who believe in Jesus, there is power at work in you, and God is able to do exceeding abundantly far above what you think or imagine, according to that power that is at work inside you. Amen. Eya le fafia bea ewo yi ke le míaƒe ŋkɔse ɖi ŋusẽ tɔxɛ aɖe le me o eye ŋusẽ ma Mawu ewɔnɛ bea ewɔna nu wòwu ele yi kea ebuna kura gɔ̃ elabena ku ɖe ŋusẽ yi ke le meo ŋuti. So you've got to stop doubting the ability of God. Stop doubting the power of God inside you. Mawu ƒe ate ŋu awɔ nyɔnyɔe ɖe meganɔ wo bu gblẽ be o Mawu ata wɔ nu ya, Mawu ata wɔ nu ya. Mate ŋusẽ ate ŋusẽ yi ke le Mawu sia elolo wu yi ke ebuna ta meganɔ Mawu bu be a Mawu ate ŋu awɔ nu ya, ate ŋu awɔ nu ya, meganɔ bubu ɖe Mawu nenema o. Nothing kills the revival fire and stops spiritual awakening than you doubting the ability of God. Many people have doubted the ability of God to change their situation, ability of God to transform their lives, but nothing hinders revival than you doubting the ability and the power of God. Naneke metɔ ta Mawu ƒe dɔwɔwɔ wu nye bea ewo ŋutɔŋutɔ yi ke lia nanɔ ɖike bea ɖe Mawu ate ŋu awɔ nu ya, ɖe Mawu ate ŋu awɔ nu ya. Ge yi me ke nye le ɖike Mawu ƒe zɔɖeɖe kple Mawu ƒe ŋusẽ eyi ke wòate awɔ le woaƒe agbe me koa etɔna nu yi ke nye agbedzododo gbɔgbɔ kple agbe ƒe ŋgɔyiyia etɔnɛ le ame ƒe agbe me. The Apostle James said, "He who doubts is like the wave of the sea." And then he said, "Let not that man think he can receive anything from God." So people are praying, but they can't, and they shouldn't even think that God will answer them, because they can't receive anything from God, because they are like the wave of the sea. Mercy, Lord. Apostle James le gbɔgblɔ be ɖe ame yiwo ke womexɔna Mawu dzi se o, wokena ɖi Mawu ƒe dɔwɔwɔ le woƒe agbe me ɖi. Ɖeko wolena bea atsiaƒu ya ƒoƒo aƒo yi fi agagbɔ ƒo vɔ. Efia bea womata nɔ te axɔ naneke tso Mawu gbɔ o. So doubting the ability of God is a huge error when it comes to receiving revival or spiritual awakening. Eya ta ne le yi ke ɖikeke me koe nya le Mawu ƒe nuwo bea eya ɖe Mawu mata wɔe o, eya Mawu mata o, ta dze be ene awɔ nanea, eyae le wo tɔ bea nu yi ke Mawu be akɔ na wa adidi hafi ata xɔ na tso Mawu gbɔ. And I can tell you as a revivalist, I can tell you point blank that the church in Africa has doubted the ability of God. The church in Africa has doubted the ability of God, and that is what prolongs, delays revival in Africa. Eya ta gblɔ abe mawunyadɔwɔla ene be ɖe eha la me yi ke le ameyibɔ nyigba ya dzi ɖe nu yi ke mi wɔna nye bea mi kena ɖi me. Mawu ƒe zɔɖeɖe le ame ƒe agbe me. Ta ewɔe bea nu yi ke nye nuwo míaxɔ tso Mawu gbɔ la, to míaƒe ɖikeke agbenɔnɔ me ta, e, e, ekpɔtɔna ehe míaƒe nuxɔxɔ tso Mawu gbɔ ʋɛe ɖe megbe. There is an excellent question you ask me, and you should ask me when I make this statement. You say, ah, how? How has the church in Africa doubted the ability of God and that stops the move of God? How? That is the question you will ask. Enya yi ke gblɔ ɖe, edze na bia be asɔfo nya ka gblɔe le. Ɖevi agblɔ be ya ame yibɔ nyigba dzia, míawo ya mi mexɔna Mawu ƒe nu wodzi se o eya ta ele míaƒe nuxɔxɔ tso Mawu gbɔa ele he le megbe ma. It's just like in Malachi 3 when God said, You have robbed me. The people have the courage to question God and say, How have we robbed you? So if we say the church in Africa is not having a revival, a true revival, because we have doubted the ability of God, you should ask me, why do you say so? Eyi ke le Malakai ƒe agbalẽ agbalẽ mea, o Mawu bea ameawoa wofi. Ya ameawo bia Mawu be ɖe eleke yewo kɔ fi o mahã. Nenema ke mía hã míanɔ biabia be ɖe eleke mi le ɖi ke Mawu ƒe dɔwɔwɔ be ɖe Mawu ata wɔ nane le míaƒe gbe me. Eyi ke na bea nu yi ke míaxɔ tso Mawu gbɔ la wòle hehe ɖe megbe Or if you want to personalize it, you ask, How have I doubted the ability of God in my life? It's not possible. How have I doubted the ability of God as a believer? Abe wo ŋutɔa anɔ ɖokuiwò bia eyi kimi ya yi me le eme lo a eyi paa ya ke ɖi me kple Mawu ƒe nuwɔna le yiƒe agbe mea abe dzixɔsetɔ enea eleke nu ya ata nɔ me mahã. So you actually doubted the ability of God when you allowed a man of like passion as you are to stand in the place of Jesus as a mediator between you and God. Efia bea nenye be le babia be sɔfo aleke gɔ nu ya anɔ be make ɖi me ma haha ɖi. Nenye bea ekɔa ame ɖe kɔ ɖom Yesu Kristo teƒe le fofoa dome bea nenɔ nya xɔm ɖe akɔ na ya kɔwu papa míaƒe tɔ Yesu Kristoa ke fia bea eke ɖi me Mawu ƒe dɔwɔwɔ. You see, revival died in Africa, quenches in your life the moment you allow a man to take the place of a mediator between you and God that enters and plunges the church of Africa into idolatry and revival dies. So what we think we have as a revival is not a true revival. Eyi eya ta gayime ke ekɔ ame ɖe eyi ka menya ame ma ƒe ŋkɔ nye Yesu Kristo kɔ de eya kple fofoa dome koa, ewua etɔ te Mawu ƒe zɔɖeɖea le míaƒe agbe me, le wò ŋutɔ ƒe agbe me. Eya ta le ameyibɔ nyigba ya dzia, ne ekpɔ be ame geɖewoa, wokɔ ame aɖe kɔ da ɖe Yesu Kristo teƒe yi ke nye enya xɔ ɖe akɔla la, ta gayime ke ne nya wɔ nu ma koa, efia bea ele vudu alo legba subɔsubɔa eƒe wɔna ema ele wɔwɔ elabea nu yi ke nye enya xɔ ɖe akɔ ɖe le mía kple fofo la domea, eya ɖeɖe koe nye Yesu Kristo. And the Bible said there is only one God. There is only one God and one mediator between God and man. There is nobody that stands in the gap between you and God. If you abrogate that role to a human personality, you have entered into idolatry. It doesn't matter how you worship, it becomes the worship of a man. He, ea, wobea Mawu ɖeka hɔ̃ koe li. Eya ta wò ya ne gakɔ Mawu bubu aɖe kɔ da ɖe anyi be ya nye akɔxɔla na yi eyi ke le gbedoɖatowo dzi be ne yi ɖe Mawu ɖeka hɔ̃ ko ma gbɔa, ke fia bea nu yi ke wɔm nele nye bea ele legba subɔsubɔ wɔ ke menye míaƒe Mawu yi ke nenya bea eya subɔ mí la eya ma o elabena ame yi ke le mía kple míaƒe fofo la domea eya koe nye vie ɖeka hɔ̃ ma eya ƒe ŋkɔ nye Aƒetɔ Yesu Kristo. In Romans chapter 1, verse 8 that we have been looking at, Paul said, I thank my God through Jesus Christ. I thank my God through Jesus. And those who are called to be revivalists, they understood that through Jesus Christ is a mighty revelation that if you don't understand, it plunges the whole church into idolatry. Eya ta Romatɔ ƒe agbalẽ yi ke mi le nu xlẽm tso ŋu tso ŋutsɔ ka. Apostol Paul le gbɔgblɔ bea yeda akpe ne yeƒe Mawu to evia Yesu Kristo dzi. Eya ta wò ame yi ke ne ele akpe dam na nane to dzi na Mawua, ke menye Mawu yi ke nènya eya dzi eyae le akpe dam na o. Elabena nu yi ke ele akpe dam na la, eyae nye legbawo yi ke ele akpe dam na eye buna bea míaƒe Mawua eya dzi ele akpe dam Now, toe. so there was an error, there was a quenching of revivals in the church that Paul was talking to. So he said, "I thank my God through Jesus Christ" is a great revelation, is a tool, a medium that he was employing to bring back the fire of revivals that was burning in the church he was talking to. Eya ta gayime kea Apostol Paul nɔ gbɔgblɔ bea yeda akpe ne yeƒe Mawua eyi ke to evia Yesu Kristo dzia eya nye agbedzododo gbɔgbɔ nyɔnyɔ la ameme yi kea a Pauloa enɔ nu ƒo tso ŋuti. Now, because he heard clearly that the church was divided. Some said, "I belong to Apollo." Some said, "I belong to Cephas." Others said, "I belong to Paul." And there was a division and revival was dying in that church when he was speaking to them. Enya ya va me elabena ɖe Paulo se bea mama le hame va elabea ame ɖewo bea yewo nye Silas tɔ, ame ɖewo be yewo nye Apollo tɔ, ame ɖewo be yewo nye ameyi tɔ. Gake yi ke Paulo xe sia eyi ke wòva be yeakɔ ɖekawɔwɔ kɔ vɛ be Mawu ɖeka koe le be agbedzododo nyɔnyɔ ma nage ɖe eme ne wonya bea nane ɖeka koe le ne koe eya ta gblɔ bea yeda akpe ne yeƒe Mawu to evia Yesu Kristo dzi eyi ke le fafia bea ame sia ame ƒe ŋkɔ yi ke wole yɔyɔ le hame bea yewo ya yewo nye ame ketɔ yewo ya yewo nye ame ketɔa ame yi ke buŋutɔwo woanye nyea yewo da akpe ne yeƒe Mawu eyi ke nye Aƒetɔ Yesu Kristo to evia Yesu Kristo dzi. So the fundamental element when it comes to the new covenant or true revivals under the new covenant is the understanding that there is only one mediator and there is only one intercessor who is even sitting at the right Oh, hand of God Jesus. interceding for us. Amen. Anybody who occupies that place abrogate that place of intercessor, that place of a mediator, a reconciler, is plunging the church into idolatry. Eya ta ame sia ame yi ke va koa va le Yesu Kristo be dɔxɔwɔ ɖe nu eye tso gbingbe dzia Yesu Kristo meganye enya axɔ ɖe akɔ na na mi la woe. Ke fia bea nu yi ke nye gɔmeɖokpea le Kristo me eyi kɔ agbedzogbɔgbɔ kɔ vɛ nea ke fia bea mi le eɖem ɖa elabena Yesu Kristoa eya ɖeɖe nye nya xɔ ɖe akɔ la le mía dome ta eya nye gɔmeɖokpe la ne míaƒe xɔse bea agbedzododo gbɔgbɔ yi ke gblɔ mi la wòa ava. So he said, "I'm coming back and I don't want to know anything among you guys. I don't want to know anything among you except Christ and Him crucified. Except Christ and Him crucified. Not Peter. Peter cannot step into the middle between you and God because they are just men through whom you have received the gospel and believed." Hallelujah. Eye Paul bea yedzo eye agatrɔ gbɔ yemeti be agayi agava ase le ha dome be ɖe o enya Petro eya nye tɔnye eya dzi me le gbedoɖa ao elabena nu yi ke di be yeava ne ase ko nye Aƒetɔ Yesu Kristo eƒe kuku kple eƒe tsitretsitsi kple ame yi ke wònyɔ na mí le fofo la kple mía gbɔa eya ɖeɖe koe be ase. So he asks three questions that if you want to spark spiritual awakening in your life, you need to answer these three questions. Eya ta ebia babia ame etɔ̃. Eya ta ne le míaƒe ŋkɔ se fifi lae eyi ke be yeanyɔ. Agbedzogbɔgbɔ alo gbɔgbɔme ƒe dɔwɔwɔ aɖe le woƒe agbe mea, edze be nàbia ɖokuiwò dzesi yawo, edze be nàbia ɖokuiwò bea nu ya, nu ya, nu ya ɖe eleke woame etɔ̃ bea agbedzogbɔgbɔ yi ke dim nèlea age ɖe wò agbe And it's me. very difficult to ask this question, but Apollo, I mean Paul asked this question because the people who were saying we belong to Apollo, Apollo was one with oratory skills, very eloquent. So I'm talking about a big pastor, a big bishop who was serving as a mediator between them and God, a big intercessor, a big bishop. But he said, "Did Apollo die for you?" And then he himself said, "Did Paul die for you?" He left that gap. He left that mediatorial role. He left that intercessory role. He left that reconciler role and fled and asked, "Did Paul die for you? Did that your co-mediator died for you? Did your bishop die for you?" If you can answer this question, you are landing into true spiritual awakening. Amen. Eya ta Paulo eyi ke wòva wò se nya, ebia be yeabia babia yawo lo. Ɖe ame yi ke nye Silas alo Paulo yi ke gblɔ mi lea, ɖe wòku ɖe mia ta hã? Nuƒonu tso ame yi ke gblɔ le be Silas ŋutia, ame ma enugbɔ ɖa nɛ ale gbegbe, eƒe nu ŋku ʋu ɖe nuƒoƒo gãwo, osɔfo gãwo nyo. Gake Paulo le ebia bea, ame yi ke mi be yewo nye tɔ ɖe, ɖe wòku na mi mahã? Ta wò hã ne le míaƒe ŋkɔ se, imenya ame kae kɔ da ɖe Mawu kple wò dome o, be nenɔ nya xɔm ɖe akɔ na ye o. Gake bia ɖokuiwò se be ɖe ame yi ke da ɖe fi ma be nenye nya xɔ ɖe akɔ la na ye ɖe, ɖe wòku ɖe atitsoga ŋuti ma na wò hã? There was a pregnant woman that a prophet walked to, and the prophet said, because that lady gave birth to two daughters, and he said, "What I'm seeing right now, if I tell you, you'll be discouraged, so I won't tell you." But the lady answered and said, "No, don't worry, Prof. God is not my grandfather. God is my father. And I tell him what I wanted, and he does what I want. I don't need anybody to tell him what he needs to do for me." Eya gbe ɖeka gbe koa míabe enyagblɔɖi ɖe alo nukpɔla ɖea ezɔ tu aƒenɔ ɖe yi kea efu le si eye ame ma edzi evi evenavi alo nyɔnuvi eve xoxo va yi ya be nu yi ke kpɔm nelea yi kpɔ ye la ne bi agblẽ na wa maybe ma vivi na o eye ame yi ke nye nyɔnua eɖo ne be ao yeƒe mawoa eya koe agblɔ nane eye nya ke wògblɔa eyae ava eme. That is, remove every idol. It can be Apostle Peter, the biggest celebrated bishop that you think without him you can't receive from God. Remove that person from that place. Stop the idolatry and have an encounter with Jesus Christ. And that is what sparks true revival. Amen. Eya ta nu yi ke le dome he wobuna bea eya manɔ bea yemata xɔ naneke tso aƒetɔ gbɔa ɖe ame ma ɖa eye nakɔ Yesu Kristo ɖeɖea kɔ ɖo teƒe eye nakpɔ bea nu yi ke nye gbɔgbɔmenyɔnyɔ gbɔgbɔme dzolélea nakpɔ bea mage ɖe agbewɔe me mahã. We do that because it is very sweet. If you are a pastor, it's very sweet to play Christ. It's very sweet when you stand as an intercessor between the people and God. You get money, you can amass wealth because they can't do anything without you. But I tell you, that becomes idolatry because abrogating the place of an intercessor, a mediator, a reconciler to yourself is idolatry, no matter what you get from it. Eya ta ne wònye sɔfoa ne eviwo le wo kɔ ɖo ɖe dzi wole eya wɔ ɖe ele vivi ta efi mi ya hã woanɔ nane kɔ vɛ na wo ta wo me anɔ vivi gake bia ɖokuiwo se be ɖe nu yi ke wole wɔwɔ eyi ta me le vivi na yi ɖe menye ɖo le woƒe nu xɔ tso Mawu mɔ nu yi ke woaxɔ tso Mawu gbɔa ele mɔ xe nɛ elabena nu mawoe tɔ na nu yi ke míaxɔ tso Mawu gbɔa nu mawoe etɔ nɛ nye ma. Nobody reconciled you and can reconcile you to God. God was in Christ, reconciling the world back to himself. God was in Christ, reconciling the world. So he asked him, "Did your bishop die for you?" It was Christ who died for you. So nobody, the moment the person couldn't die for you, he's not qualified to take the place of an intercessor, an intermediary between you and God. Amen. No. Has he died for you? If he did, then fine. But if he hasn't died for you, and it is Christ who died for you, then I tell you, you better change from that idolatry and let's begin to see true revivals. Amen. Eya ta nenye be elame ɖe kɔ le ɖokuiwo kple Mawu me de bia ɖokuiwo se be ɖe ame ma ɖe eku na yi mahã. Eya nye nya yi ke abia wò ŋutɔ ɖokuiwò elabena ne nya le nu ma wa kɔa legba subɔsubɔ ma wɔ le ta ne di bea agbedzogbɔgbɔ nyuie adodoetɔ etsi ma te o ne ge ɖe eƒe agbe me tɔtrɔ ne va ɖe ke nu yi ke awɔ tso egbe dzi nye bea ame yi ke ne kɔ da ɖe ɖokuiwò kple Mawu domea bia ɖokuiwò se be eya nye Yesu Kristo na eya nye ame yi ke ku na ya nenye ŋuɖoɖo nye be ao kɔa to amenuve me kɔa ɖe ame ma ɖa le Yesu And if there is something you need to just repent and ask forgiveness of this idolatry, of this wickedness, because there is only one true God. There is only one mediator between God and man. Anybody you bring in there is idolatry, and we must begin to cry. It's a matter of weeping. We may be celebrating and it be in numbers, but I tell you, it is a matter of weeping. Weep for this idolatry and let revival break out in your life today. Amen. Miata nɔ agbɔsɔsɔ me mia o mɔ nane eleke mi le agbɔsɔsɔ me ta wòakuna be menye elegba subɔsubɔ nye ma o. Ɖo dze be mía katã míayi míaƒe klo dzi eye míafa avi ne míaƒe tɔ Yesu Kristo tɔ ya dzi na fofo bea netsɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mí elabe nenem nɔ mí lea imenya o be legba subɔsubɔ ma wòado ɖa le míaƒe agbe me eye míagblɔ ne fofoa bea eya ŋutɔ na va míaƒe dome elabena eyae ge ɖe vie la me eye wòle xexea me katã wɔm kɔ va eya ŋutɔ ɖo mía egbɔ eya ta nenye be míawo mígakɔ ame ɖe gakɔ da ɖe anyi to le evia Yesu Kristo ƒe megbea ke míegale nu vɔ̃ me. We want us to ask for forgiveness for this Africa, the Amen. African church in general, Amen. and ask that God to forgive us of this idolatry. Mawu ne kɔ And let ke mí. Christ alone be the mediator, Amen. the intercessor, and the reconciler. We can abrogate his position to anybody. And if you are abrogating that position to yourself because of what you are getting, you better please. Paul said, "I just wish that these people will cut themselves off from the ministry so that the people can experience true revivals." It was just a wish. We are praying that God should forgive us, and then we ask that God will confess that you alone are the mediator. You alone. We give up those idolatry. Amen. And I even as I'm speaking, I see some sparking in your spirit right now. Amen. Eya ta le ŋdi ya míado gbe ɖa be Mawu kɔ ke mí legba subɔsubɔ yi ke wɔ mí la tsɔe kɔ ke mí eye ne nye nunɔla eye wɔ ɖokuiwò bea yi manɔmea yi eƒe viwo mata xɔ naneke tso yi Mawu gbɔ oa edze be ne nàtrɔ dzime eye nàdo gbe ɖa bea Mawu nekɔ woƒe nu vɔ̃ keke o eye míado gbe ɖa bea ao Mawu ye tsɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mí bea nu yi ke dim míelea eya ta mí le ame ɖe zã mí buna be to eya dzia hafi míaxɔ nua Mawu ye kɔ ke mí eye míeɖe gblɔ bea vio Yesu Kristo hɔa eya koe nye nyaxɔle ɖe akɔ na mí. Let's pray in the name of Jesus. Father, we've lift up our lives, we lift up the church, especially the church in Africa, Lord. We pray and we confess idolatry. We confess idolatry. We have abrogated the place of Christ, the place of a mediator to men celebrated or uncelebrated. We have abrogated this, Lord. We ask that you forgive us, for you are the only mediator. You are the only intercessor. You are the only reconciler between God and man. We need a true spiritual awakening and revival in our church in Africa. We pray, Father, let idolatry, we give it up. We give it up, Lord. We give up the worship of man. We give it up in the name of Jesus. We give it up in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. It surprised me that Paul himself stepped out. He stepped out because the people were trying to force him into. He stepped out. He said, "I didn't die for you. Apollo didn't die for you. Cephas didn't die for you. So I don't want to know anything in your church when I come except Christ." and Him crucified, revival broke out. And I see revival breaking out Amen. in Africa, Amen. revival breaking out in your life Amen. this morning in this conference. Amen. Eya ta Paulo ho kpɔ nu ya eyi be e eyi mata ne miawo ƒe nyaxɔla ɖe nakɔ na Mawu o. Ke ne yi ya va nu yi ke be agblɔ koe nye bea ame yi ke nye nyaxɔla ɖe akɔa eya koe nye Aƒetɔ Yesu Kristo. Eya koe di be yease le mia dome. Eyi koa nu yi ke nye gbɔgbɔmenyɔnyɔ kple dzogbɔgbɔa egba le ha la katã me enumake elabena nu yi ke nye edzogbɔgbɔ hedim wolea eyi ke wòle tɔtɔ nye be wokɔ amewo kɔ le wo ɖokui de gake yi ke Paul ɖe gblɔ na wo koa eye woxɔ dzi koa agbedzogbɔgbɔa ɖeko nyɔ le ha me enumake eya ta And eɖe gblɔ ɖe míaƒe agbe dzi. I beg every pastor in Africa, let's step out. As like Paul stepped out, let's step out of that place. You are Amen. not our mediator. Amen. You are not our intercessor. You are not our reconciler. Amen. Step out and let's experience true, amazing revival from God. Amen. Eya ta yi le koko ƒom na enunɔlawo katã yi ke nye sɔfo eyi ke miwɔ mía ɖokui abea míawoe nye nyaxɔ ɖe akɔla na míaƒe hameviwo na Mawu ɖe. Míahe yi ɖe megbe be Mawu ŋutɔa na aɖe zɔ be woade dzesi be ɖe efia Yesu Kristo ɖeɖe koa eyae nye enyaxɔle ɖe akɔ eya dzi ko yewoata toa hafi axɔ nu tso fofoa gbɔ bea nu yi ke nye agbedzogbɔgbɔ edzolele le gbɔgbɔmea be wòakaka ɖe ameyibɔ nyigba ya katã dzi. No wonder our people cannot pray until somebody comes in, step in, so begin to make some noise. Even while they are making some noise and they are praying, those people are still sleeping because a dead man cannot be woken up by noise. Eyi They ke le can't pray on their own. Sorry. They can't pray on their own, and it's like there is no fire inside. But I pray this morning that you will catch fire as Jesus alone becomes your mediator, your intercessor, and the reconciler between you and God. I see a great move, a spiritual awakening taking place in your spirit right now, in Jesus' mighty name. Amen. Now, the second question Paul asked that can provoke spiritual awakening in your life is, he said, did you receive? He was asking the whole church, did you receive the Spirit of God by the hearing of faith or by, but did you receive by the hearing of faith or by the works of the law? Did you receive the Spirit? Did you receive the amazing revival you've experienced when you got born again? Did you receive it by the works of the law or by faith in Christ? And they were startled. Baba evelia yi ke Paulo bia wo nye be ɖe xɔse yi ke mi xɔ ɖe ɖo mi xɔe to enya la sese me lo alo mi xɔe to ese la dzi wɔwɔ me mahã eya wole Paulo ƒe ŋkume kpɔ abea enya yi ke wògblɔ ɖe ɖo mese me. And if God should ask a question to the African church, which includes you and me, then I want to tell you, did you receive your salvation, your revival? Did you get born again by some performance or by faith in Christ? That alone can bring your mind back and spark revival, true revival in your heart. Ee, ibi abia wo se be ɖe míaƒete be ɖe egbegbe ke do go Kristo ɖe. Ɖe exɔe to nane wɔwɔ me lo alo nya la ese eya exɔ Kristo mahã. Ne míata bia babia ya mía ɖokuia, ke nu yi ke di miele nye gbɔgbɔmenyɔnyɔ kple edzododo gbɔgbɔa yi ke di mi la ke ava míaƒe agbe me. Because in African church, faith alone is not enough. Faith in Christ Jesus is no longer enough Mercy. to receive from God. Faith, that is because you have introduced something. It must be faith plus something, faith plus some performances. And that's idolatry, bro. It's an idolatry. We can't have revival like that. If we have a revival, then I tell you, what we are thinking we have revival is not true revival. Ibi agblɔ na be ɖe nenye be xɔse xɔse vi ɖe eho vi ɖe eyae ana bea agbedzodɔdɔ ava. Yeagblɔ na kple kakaɖedzi be mate ŋui o, elabena Mawu me ɖe, xɔse yi ke me míeto hafi xɔ Mawua, eya ɖeɖe ko nye Kristo ɖeɖe ko. Eya ta nenye bea le ameyibɔnyigba ya dzi míbuna bea míaƒe xɔse kple nane eyae nakɔ ɖeɖe kple agbedzogbɔgbɔ vɛ na mía, kea mele eme nenema o, elabena xɔse ɖeɖea esugbɔ na mí be nu yi ke míakpɔ ɖeɖea ava na mí menye bea míawɔ xɔse viɖe akɔ nane kɔ kpe ɖe eŋua, eyae akɔ ɖeɖe kpɔkpɔ vɛ na mí So o. Paul saw it in Galatian church. Then he asked them, why? How have you begun in the spirit, you ending in the flesh? Suddenly you received Christ. There was an amazing revival among you by hearing of faith. And suddenly you are adding performance. Faith in Christ alone is enough to Amen. redeem you, to Amen. spark awesome revival. Amen. When you introduce performance, revival dies. That's why many times they say, go back to your first love. It's because you've added performance. Just tear up performance. And faith in Christ alone will spark an amazing revival in this land. Amen. Eya ta ɖe nu yi ke woanye ƒe xɔse ɖeɖe hɔn ɖe eya koe akɔ agbenyɔnyɔ va woƒe agbe me. Menye xɔse kple nane o. Eya ta Paul le gbɔgblɔ bea nu yi ke nye míaƒe lɔlɔ̃ gbãtɔ ɖe mígbugbɔ yi gbɔ elabena Kristo ɖeɖe eya koe nye míaƒe lɔlɔ̃ gbãtɔ. Gake nu ka tae hafi egbea nu yi ke nènya bea Kristo ɖeɖe koe sugbɔ. Kristo ɖeɖe koe enyo na bea nu yi ke dim yelea wòava me. Ke nu ka tae buna be ɖe xɔse kple edɔwɔwɔa eyae agaɖe yi fifia? Ao, nu yi ke nède dzesi gbã bea xɔse ɖeɖea eya koe sugbɔ na ya gbugbɔ yi ɖe eya gbɔ. By grace, we are saved To through ame faith, nuvefe ma not of míekpɔ works. ɖeɖe to xɔse la me, menye to But today, enya la me o. somebody cannot be healed by faith alone, but by faith plus some oil, plus faith plus some prophet washing you somewhere. Faith plus something, faith plus something must be added. Oh, that is idolatry. And that is not a new covenant revival. That's not the revival under the new covenant. Egbe ŋkeke mea, ame aɖe mata xɔ dɔyɔyɔ ko bea exɔ dzi se bea yeƒe Mawua anye dɔyɔla ayɔ dɔ na ye o. Egbea nenye be amea mexɔ xɔse, ami vi ɖe, ame sɔfo ɖe va le tsi nɛ le tɔ me, sɔfo ɖe va klɔ afɔ nɛ oa, mexɔe se bea ne womewɔ nu ma na ye o la, yemakpɔ dɔyɔ. A va se ɖe esime wowɔ nane kɔ kpe ɖe wo henye dɔwɔwɔ kpe ɖe yeƒe xɔse ŋu la, ya yemakpɔ dɔyɔyɔ. Ao, menye nenema wòle o. Woƒe xɔse ɖeɖea ata na dɔyɔyɔ o, ata na katutu o, ata na lãmesẽ o. Nu yi ke dim nèlea, woƒe xɔse ɖeɖea ate ŋu awɔe na wò. And it surprised me that they won't come to the place where they learn Christ and faith in Christ is alone. No. They want you to tell them what to do. So people have also entered troop, like the troop into Galatian church. They were teaching them and then the performances, and then they were enriching themselves, and they became even so powerful, eminent apostles. Very powerful to the point that they were calling Paul a small boy. Paul became a small boy. Eye gbe ɖe, efi yi ke amewo ava eye woagblɔ be ɖe, kpɔ ɖa, Yesu ɖeɖe ɖe esugbɔ na wo ɖe. Amewo medi be ne wova, wodi be ne woyi teƒe ɖe ne wogbɔna bea, Yesu kple nane, Yesu kple dɔwɔwɔa, eya koe ata na wo ele, ele, ele. Eya ɖe, eya ta ame yiwo ke nye nudadafialawo, blesi, blesi gbɔgbɔwo, eyawo nya se koa, woava ava tsi nu yi ke nèle didim be ne asea, woava atsi na wò. Eya ta woge ɖe Galata ha la mea, eyi ke wova, elabe ha la, wodi be ne wogblɔ na ye bea, exɔse kple dɔwɔwɔ naƒle ami, nawɔ ya hafi akpɔ nu ya, hafi akpɔ nu ya ta. Wova ge ɖe eme kaka va se esime kea, Apostle Paul yi ke nye nufiala, wova le kpɔ be nye o ame sue ɖe ko wònyo ɖe, elabena eya la mele xɔse kple ƒleavɔ, ƒle takuvi, ƒle ya ne hafi ne nakpɔ dɔyɔyɔ ta. Eya ta eyawo yi ɖe fi ma. Look at it. When the church was born in Samaria, a sorcerer, a witch doctor came to introduce this thing we are talking about, faith plus performance. But Apostle Peter knocked him out quickly. Eyi ke That means they won't even Samaria. allow the church to grow before they introduce it. Peter knocked him out quickly. Eyi ke woyi ɖe Samaria, eyi ke agbedzogbɔgbɔ va anyigba ya ma dzi numakea. Nu yi ke nya ku nyawɔla ɖea, xɔ nya kpɔ nenema kɔa, ebe akɔnu bua kɔ kpe ɖe agbedzogbɔgbɔ yi ke va anyigba la dzi. Eye Petro bea, menye le eƒe ŋkume le fi o. Ale pati dzo le fia ne nayi eye wòtutui ɖa enumake le eha la me. Do you know what he came to do? He brought money, sege, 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 and said, This is money. Take this money and give me power to lay hands on the sick. He said, You think you can buy the things of God with money? Get it out of this place. Amen. And do you know that's what we have embraced today? It is faith plus giving money, faith plus giving something, faith plus doing something. And if Jesus wants to bring us revival, then we've got to shoulder it out of the church. Else we can have. That's why I'm talking about African church. It's too glaring that even what I'm saying is a heresy to somebody. It's the way is bad rather, because we have accepted the truth as a lie, and a lie has become the truth. The main thing has become the minor thing, and the minor thing has become the main thing in Africa. Eyi ke le fafia bea, eyi ke Paulo e Petro ho yi yi Samaria va gblɔ nya, eya gbedzodzo va e du la mea, ame yi ke nya ku nyawɔla, ekɔ ga va do bea, Petro xɔ ga, nana ŋusẽ yi ke bea yi ke le mia tse si, be nye hã mana asi da ɖe ame dzia, manɔ dɔ yɔ. Eye Paulo bea, te ɖa le fia ne nayi. Ɖe nèbuna bea yeata ƒle Mawu ƒe nu kple woƒe ga hã, woƒe ga naku kple wò ne miayi. Nenema eya egbea, ame ɖe buna be ɖe yeata kɔ ga kple nane hafi ava xɔ dɔyɔyɔ le Mawu gbɔ. Ao, menye ga kple xɔse o la, xɔse ɖeɖe ye, eye xɔse ɖeɖe ma esugbɔ na wò, eyi kea axɔ na bea axɔ nu tso wò fofo la gbɔ. So we want to pray that every idolatry, every witchcraft, sorcery that has trooped into the African church, we want to pray that they will cut themselves or let them be cut off by the power of the Holy Ghost. Amen. Eya ta míado gbe ɖa bea enu yi ke nye legba subɔsubɔ, eyi ke mi susu ya nye Kristo Even in your subɔ mi lea, home, you think le that's míaƒe Christianity. aƒemea, eye mi buna bea Mawu mi subɔ mi lea, míado gbe ɖa bea Mawu ŋutɔa wòaɖe ɖa bea nu yi ke mi su be xɔse vi ɖe, eho vi ɖe, eya nye Mawu subɔsubɔa, Mawu ŋutɔa wòaɖe ɖa. You see, if we don't do it, it will come to a point where what Jesus said is true. A time will come where those who are even killing you will think they are worshiping God. That's what religion does. That's why in some religions, even if they kill you, they think they done well and they are going to heaven. So Jesus said a time is coming when even those religious, when they kill you, they think they are worshiping God because they believe that faith plus something. Let's pray against that sorcery in the church of Africa and liberate ourselves today. Amen. Liberate your home from today. Amen. In the name of Jesus. Amen. Eya ta míado gbe ɖa eye míatu ka mía ɖokui bea nu yi ke le dzi yim amewo buna be ne yewo wua yewo le Mawu subɔ amewo buna bea ne yewo nyawo ɖa yewo wɔ nu ya na wa ke yewo le Mawu subɔ elabe Mawu bea ga ɖe me gbɔna ame ɖewo buna bea tso dɔwɔwɔ me hafi yewo adze Mawu ŋu gake Mawu le kpeɖodzi na mía kple wo le ŋuti abe ɖe menya ame wuwo o, menya ame tete ɖe to ɖe eya efia be ele yi subɔ gake tso xɔse la me eya ta míado gbe ɖa be Yehowa ye ve mía nu bea xɔse la ɖeɖia na asugbɔ na mí bea míate ŋu asubɔ o bea katutu yi ke di mí le ne míaƒe aƒekɔ kple eha la kple ameyibɔ nyigba ya dzia wòasu mía So let's pray against idolatry and sorcery in the church in Africa. Let's pray in the name of Jesus. Father, we pray, Lord. We are tired. Many, many people are so tired of this thing called religion. People are tired. They are fed up. They are drifting from the faith on daily basis. We pray, Father, idolatry, sorcery that has trooped into the church. We pray against it, Lord. And it is our desire that these men who are introducing this sorcery will by themselves pack out for people to be liberated in the mighty name of Jesus Christ. We pray, Father, as Paul was desiring that they by themselves will cut off themselves from the church. We pray they will cut themselves off in the mighty name of Jesus Christ. We pray against sorcery that has trooped into the church and has seated as though that is the truth. In the mighty name of Jesus, we cut it off by the power of the Holy Ghost. ɖiɖiɖɔwo katã We ɖa liberate le our Yesu homes, Kristo ƒe ŋkɔ me. our own Míetu lives. ka mía ɖokuiwo, Jesus míetu is ka the míaƒe only aƒekɔ, mediator. míetu ka mía Jesus ŋutɔ ƒe is the agbe only elabena reconciler. Kristo ɖeɖea Jesus eya is the koe only míenya, intercessor eyae nye ame yi between kea man le and nya God. ƒom ɖe We have akɔ na mí abrogated le this Yesu to men Kristo and ƒe we ŋkɔ me. remove it Le today kabosiki in the yaba, mighty le name of Jesus kayabayaba, Christ. mie míeɖe gbɔ ya In Kristo ɖeɖe koe Jesus' mighty le name. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ If it me. ought to be toilet, flush it out. Flush it. Amen. Whether they are the best oratory speakers, flush them out. Amen. Whether they are the men whose shadow heals the sick like Peter, flush him out as Amen. Paul flush it out. Amen. Even if it is the handkerchiefs that heal, like Paul himself, he at the moment he flush himself out, flush him out Amen. and let Jesus alone be the mediator Amen. because he is the only mediator between you and God. Amen. Eya ta nenye be nane va le mɔ xe na wò kple Kristo ƒe katsetse elabe Kristo ɖeɖe koe nye nyaxɔle ɖe akɔ na mí eye ame ɖe va gblɔ na be ya ne womezã nu ya o la dɔyɔyɔ yi ke dim nèle ɖa womakpɔe o ne wometo yi dzi yi ke ƒo koko ɖe nuwò la Mawu makɔ keke o dɔyɔyɔ yi ke dim nèle katutu yi ke dim nèle mava wa nenye be ate ŋu ya nyawo katã ɖa lɔwo katã ɖa eye nakɔ Yesu Kristo ɖeɖe hɔn ko akɔ de me bea Yesu Kristo ye xɔ nya ɖe akɔ nam le nye kple wò kple fofo la dome be dɔyɔyɔ yi ke dim nèlea be wòasu asinye le Yesu Kristo abe le yi ke Pauloa efia mí The ene. third question that I can speak to you professionally, the third question you can ask Africa, and then revival will spark out, even in your life, in my life. He said, Who has bewitched you? Oh, you Galatians, who has bewitched you that the fire of revival is gradually quenching and quenching and quenching until I need to intervene? Who has bewitched our African church? Egbabia etɔ̃lia nye bea me kae la dze o. Mía anyigba ameyibɔ nyigba ya dzi ɖe me ka tutututu ɖe eyae la dze mi. Question gbãtɔ Paulo bia nye be ɖe me kae ku na o? Osɔfowoe ku na o loo alo Kristo eya ɖeɖe eku na o. Evelia yi ke wòbia mie nye bea nu kae Ɖe mi xɔ gbɔgbɔ la? mi Did xɔ you receive the gbɔgbɔ la Spirit by tso the hearing of faith Mawu or ƒe nya la me loo or by alo true mi performance? xɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ la to edɔwɔwɔ ma me ha eyi ke fia be mi susu ba edɔwɔvi ɖe xɔsevi ɖe ehovi ɖea eyae ana be miaxɔ Kristo. Etɔ̃lia ko le mia bia be ɖe Mi me la kae dze o. la dze mi? Ameyibɔ nyigba dzi me kae la dze mi? Miaƒe aƒekɔ ɖe me kae la dze mi mahã? Because if we ask this African church who has bewitched you, do you know where their mind goes? Their mind goes to some witch that is flying. And do you know, if I call prayer for us to begin to pray, people will break their head. They won't know. It is when they go back home and they are bathing that they will know that they broke their skull. But actually, the witch, the sorcerer, is the one on the pulpit that is trying to put himself as a mediator, according to what Galatians chapter 3, verse 1 said. Who has bewitched you? Some pastor came and bewitched you. Some preacher came and bewitched you. Who has bewitched, who have done this evil against you, that you think that faith in Christ alone is not enough and you need to be bathed in a river? You need to buy salt or pomade before you can get healed. Who has bewitched you? Eyi ke le nya ya gblɔa ame geɖea wobuna be ah wobe me kae la dze o ame ɖewo buna be adze nya ke gblɔ mi la maybe yewoƒe aƒe me alo ame ɖewo ta ne be ne mi va do gbe ɖa amewo ado gbe ɖa kaka onu fefe awɔ tsɔ ma nya woaɖo aƒe me hafi anya gake ɖe ame bi ame ɖee le enu fiawo nye woƒe sɔfo eyi ke wole yewoƒe gbɔgbɔme fofo eya tsi na be ɖe eyi ma nɔ me ɖe alo no me ƒle eƒe amiwo no me ƒle eƒe ami tata o no me ƒle eƒe avɔ o no me ƒle heya ko ɖe dɔyɔyɔ ma sɔ asi o katutu ma sɔ asi o viviti me yi ke heyi le he kpɔ o la agakpɔtɔ me eya nya dzewɔwɔa elabe miaƒe Kristo fia mi bea eyi ɖeka hɔn koa esugbɔ na mi elabena eye nye nyaxɔle ɖe akɔ na mi le mía kple ye fofo la dome eya ta dɔyɔyɔ dim nèle na ha ne nya yi ɖe Kristo gbɔ koa eyae akɔ na o ta ne ɖe asi le Kristo ŋu eye buna be ame aɖe kpe ɖe ŋuti to dɔwɔwɔ me alo nane hafi yeakpɔ dɔyɔyɔa ke fia be ame aɖea ela dze o. That is why it is unfortunate that African church has no abrogated only those 3 days for Easter. That is the only point to hear the gospel. And those who are doing well in Africa, they are those who preach Christ 6 months. They divided into two. And then they preach the rest. Oh, they said, "Go, Christ, have some holiday." Then they preach the rest up to December. And some, as for some, it's only in 3 days in Easter. Is it Easter? And the day Jesus was born. That is the only time you hear Christ being preached. Who has actually bewitched us? Who has bewitched us? Eye ne yi ɖe sɔleɖome ɖe, woma Kristo ɖe teƒe etɔ̃ ŋu. Nenye be time keke wodzi Yesu alo wowu Kristo ɖe, he mía ƒete mi va do nu yibɔ, mi be woklẽ Yesu ɖe atitsogawo ɖe, fi mi le ya woagblɔ Kristo ƒe nya nam. Ne Easter neva yi fún koa, woakɔ nu bubu woakɔ nɔ kpekpeɖeŋu ne wome ƒle nu ya o. Envelope ɖe ne wome xɔ xe wɔ nu ya o, womakpɔ dɔyɔyɔ, womakpɔ ki o. Ne Easter ganya ɖo dzi koa, woagakɔ Kristo kɔ vɛ. Kea wole blezi blezia wɔm o eye wolé adze o. Eyi ke woawɔ woƒe susu ale gbegbe be la, ya axɔe se be la, ne yi me wɔ nu yi ke biam wole tso yiƒe asi me o la, maybe sukua ne yi la madze dzi o, maybe srɔ̃ yi be nàɖe la madze dzi o, maybe ƒe agbe ƒe babla la madze dzi o. Me kae la dze o? Me kae la dze mi? Ŋdi ya bia ɖokuiwò se be ɖe me kae la dze o mahã? Gayime ke be axɔ Kristo ɖe, ɖo gblɔna be wogblɔna be kɔ ga ɖe vɛ hafi axɔ Kristoa, ao ɖe, ɖeko se nya la eye xɔ Kristo. Eya ta ne nu ka ta ƒe ne wòɖo nu yi ke axɔ to Kristo dzi ɖe, ɖe nebuna bea ne ekɔ ga kɔ vɛ, ne eƒle heyi, ne eƒle heyi hafi akpɔ dɔyɔ mahã. Nenem nebu tso mía Aƒetɔ Yesu Kristo ŋuti mahã, elabena eyae nye ame yi ke exɔ nya ɖe akɔ na mí tso gbe sia gbe to fofoa dzi. Tatɔwo koe nye bea bia nu tso dzi eye axɔe. Somebody who gave us his son, what else is it that he will not be able to give you? Somebody who gave you his son. God himself became a man. That's he. He became a son. He himself became a man and died for you. What else will he not give to you? There is nothing he can give to you. But the beautiful thing is that pastors are enjoying themselves because the people in Africa are ready to be deceived. They are itching to be deceived. That when they come, you are not deceiving them, it doesn't suit them. Amawu yi kea ekɔ vie tenuvi ɖeka hɔn ko kɔ na o be nakpɔ ɖeɖe. Ame ɖe kɔ vi ɖeka hɔn ko na ɖe nebuna be ɖe dɔ ya ma ta yɔyɔa alo nane ata wɔ hafi wòayɔ dɔ ma hã. Enya nu ka? Míawo mi le klalo bea no ble mi ta mi di míaƒe tomewo le mía fie eye mi di be mi se nu yiwo ke alu tome na mi xrɔrɔrɔ. Eya ta sɔfowo ɖo hã wole klalo nu yi ke dim nèlea eyae woatsɔ na o. Menye avɔ ekpɔ etɔ̃ be aƒle hafi akpɔ dɔdɔa woakɔe vɛ na bea ƒle hafi nakpɔ dɔyɔyɔ. Menye ɖe wòdi bea ne wova le tsi na yi, ne wokpa fe na yi, ne wotutu ŋkume na yi, ne wokɔ nane adzalẽ ɖe titre be fia, titre be fia hafi akpɔ dɔdɔa. Eya wole klalo bea ne nava nu yi ke dim nèle be yeaƒle hafi akpɔ dɔyɔyɔ ɖe. Eyawo woatsɔ na wo. Gake ŋdi ya mía mi be mi gblɔ na bea nu ma katã yome tim nèle ɖe. Ne ekɔ ame ɖeka abe Aƒetɔ Yesu Kristo eyi ke nye nyaxɔla ɖe akɔ na wa dɔlégba ma nèlea atso azɔ kokoko. Nu yi ke dim nèlea Kristoa awɔe na o. Look at Naaman, Naaman, Naaman. Go and wash in the pool. Go and wash in River Jordan. It is too small. I thought he's going to tell me to do. And they guess if he had told you to go and kill 1,000, you would have done it. People are ready to do sacrifice. They are ready to do anything, and people are taking advantage and they are enjoying themselves. Look at our programs. If some of them are doing this program now, you see people sponsoring them. They'll be sending money. They'll be pouring in money. They'll be pouring in money. They'll be pouring in money. And it's beautiful when they drive in these posh cars. Beautiful. But I tell you, they are choking the neck of spiritual awakening in the church. Eyi kea Neman eyi ke le dɔ le wova nunɔla gblɔ na bea yi nava klɔ ɖokuiwo le Yɔdan tɔsisi la ma ebe yi asrafo eyi ke ya woakpɔ dɔléle koe nye bea ye dɔyɔyɔ koe nye bea yava klɔ eɖokui le etsi me o ibuna be atsi na ye be ne va wɔ leke ne ya evie ame yi ke kplɔe vɛ be a ewɔea. Enya yi ke gbɔna ne ɖo be nàva wɔ ke nawɔ ke gake be nàva le tsia eya esesẽ na wò. Eya yi le ame geɖe wɔ gbe. Egbɔ be xɔ Yesu dzi se ko ɖe. Ena akpɔ dɔyɔyɔ ɖe mi be ao la. Ima kɔ Yesu dzi se kpɔ. Yesu dzi se xɔxɔ ɖeɖea mayɔ dɔ yo. Yi ƒe lãme keke gblẽ lé ɖe. Eka ɖe dzi be xɔse koe ayɔ dɔ ma. Ne nye mewɔ heya o. Ne nye mewɔ heya. Ne nu kae le wɔ o? Ne wobe xɔ Yesu dzi ɖeɖe koa, ana wò dɔyɔ. Eya ta xɔe se. Ta egbea, ne ekpɔ bea amewo, nunɔlagã yawo ke le wo nu blema, ne wova yi ne wole wobe wole e, e, nane wɔ dutoto ta kpekpe wa, e, amewo akɔ ga de me. Nu ɖe sia ɖe woawɔ. Gake wò ame yi ke le Mawu ƒe nya la gblɔ bea, mehiã na mi o. Womehia ne heyi o, womehia ne ke yi oa, womedi be ne wosɔ woƒe ŋkɔ. Ne ebuna be yi le nane wɔ kura tsɔ woakpe ɖe ŋuwò la, ao, womakpɔ, elabena wobuna bea eo ya la, womele dzo dzi o, womele heya dzi o, elabena womele tsi wu le anyi dze o, womele heya wɔ le ta la, womakpe ɖe ŋuwò vɔ ɖe. Le enuwuwua ɖe, sɔfo yawo ɖe, wole asi lé ɖe woƒe fe dzi, elabena wole kɔkuti yi ke dem woƒe kɔ bea, kɔkuti ma mata nye nu yi ke aɖe ɖa bɔbɔe ɖe o. Eya ta ŋdi ya míle gbɔgblɔ na be ɖe, ao la, naneke megasugbɔ wu le Kristo me o la. Nu yi ke sugbɔ na wò ko nye Kristo. Wò ya xɔ dzi se ko, edɔ ma ke lém nèle ɖe, ayɔ akpɔ dɔyɔyɔ ko, akpɔ Somebody kokoko le Yesu is ƒe ŋkɔ bewitching me. you. Locate that person. He is not in your village. He's on your pulpit. Amen. Bewitching you. On the radio, they bewitch you. On television, they bewitch you. You go to church, they bewitch you. And people love to be bewitched. Imagine the whole city, Samaria, loved to be, they were under bondage. Supposing they have allowed that guy to troop into the church, he would have even become a pastor and brought his shrine. Let's end it here. But I want to see spiritual awakening, spiritual fire spark all over in Africa in the name of Jesus. Amen. And it will begin by you pressing that share button. And I tell you, revival will break out Amen. in the name of Jesus Christ. Amen. Eya ta yexɔ se bea nu yi ke nye agbedzododo gbɔgbɔ yi ke dim le bea wòanyɔ le ameyibɔ nyigba ya katã dzi wòanyɔ le ame sia ame dzi to dziwo nye bea axɔ Mawu ɖeɖe dzi ko se axɔ dzi bea Yesu Kristo eya ɖeɖe koe nye enyaxɔla ɖe akɔ na mí eya koea dzi míato hafi nu yi ke di mí la wòasu mía si ta ne to dzi o ne wò hã nu yi ke nèle sesea ne nàmee kple ame aɖe bea agbedzogbɔgbɔ yi ke mi be nelé ame sia amea wòalé ame sia ame to ewo ƒe nu yi ke ama kple ame dzi eya koe nye yi ke awɔ na Kristo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Let's lift our hands and pray that God send us revival. Let us Amen. have revival in Africa. Amen. In the name of Jesus. Amen. And let it begin from your home. Amen. In the name of Jesus. Let's pray. Amen. Ta míado gbe ɖa be agbedzogbɔgbɔ yi ke dim la wòage ɖe míaƒe nutome, wòage ɖe wo hã me le Yesu ƒe Father, ŋkɔ me. revive Fofo all míedo over gbe the ɖa world. be ao Yehowa ye Revive our nyɔ African mí lo, church. nyɔ mí, Revive nyɔ our xexea me African katã, church xexea in me the name godoa. of Jesus. Yehowa ye Let me there be be nyɔ mí revival. be Send us a agbedzogbɔgbɔ revival. ya wòage Many ɖe people mía are me na departing míekpɔ from the dzesi faith. be ao Yehowa People ewò are ɖeɖe tired. koe They are le departing Yesu from the Kristo faith ƒe ŋkɔ me. gradually. Yehowa Lord, ame geɖewo le ʋuʋum alongside tso the woƒe nya ongoing la gbɔ harvest, there eya is ta a Yehowa mass mebia tso asi departure me bea of people to from the nya ya faith. dzia Lord, Yehowa ye send ɖe us a ame revival geɖe in ɖe the ame name of geɖe Jesus. eye nakpɔ nu Send yi ke us nye a revival agbedzogbɔgbɔa in the nakɔ mighty ave name of ɖe míaƒe Jesus. agbe We me le confess this Yesu Kristo idolatry. ƒe ŋkɔ We me. kick it Míedzo out bea and we pray, elegba Father, subɔsubɔ let ya there be míenyawo revival ɖa le in míaƒe agbe me Africa. Let it míenyawo ɖa le begin míaƒe from agbe our me le lives, Yesu from our Kristo ƒe ŋkɔ me. homes, in the Woƒe mighty name of ŋutikɔkɔa Jesus naklẽ Christ. ɖe mía dzi wu leke In míbu le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔ mighty me. name. Let me Amen. tell you the truth. Alongside the ongoing harvest, there is a mass but gradual departure of people from this Christian faith. I'm telling you, many people are departing from this Christian faith. Egbe ɖe wòabu be wò Kristotɔ sugbɔ, Kristo hame la sugbɔ. Ele yi ke buna be wo sugbɔ ɖi. Nenema akpa akpa gãtɔ hã wole tatram ɖa le dzodzom le Kristo gbɔ yi ke nyea nukplani ƒe nya. And some, because of their, they don't want you to call them names. Physically, they are there. But I'm telling you, in their mind, they've given up. They are tired of this whole thing called Christianity. Amewo geɖewoa, womedi be nàva yɔ yewo nànya yewo bea yewo megale Kristo me tae. Woanɔ wo kpɔ le sɔlime le, anɔ wo kpɔ be wonye Kristotɔ gakea womele fi mi o. Wole nu bubuwo yome. Wo ya woabuna be yewo kpa kple pete koe nye church member alo ele church. Eya ɖeko le fi mi ko be akɔ dzame o. Gake le eme emea, enya nu yi ke subɔm wole. And Christ is the only mediator, the only intercessor, and the only reconciler. Amen. You have to accept him Amen. as your Lord today. And I tell you, you will be saved. Amen. Eya ta bia gblɔ na bia Kristo ɖeɖe eya koe nye nyaxɔla ɖe akɔ na mí. Eya ta dze be nàxɔe kɔ de me egbea eye ɖeɖe yi ke dim nèlea akpɔe. If you want to be saved, I want you to pray and say, Father, I thank you today Gblɔ be fofo meda akpe na wò for egbea. giving us this prayer revival conference. Be ekɔ egbedodoɖa wɔna ya kɔ vam eye yaʋa la ya I dzi. understood that Jesus is the only mediator, the only intercessor, and the only reconciler of man back to God. Eya ɖe Kristo ɖeɖe koa, eya koe nye ame yi ke kplɔna míawo va fofo la gbɔ eye eya ɖeka hɔn koa, eya ta xɔ nya ɖe akɔ na Therefore, mí. I submit to him and I believe that his death is my death. And I believe Jesus. that he is my Lord, he is my Savior. Amen. And I receive him into my life Amen. as Lord. Amen. Eye mekɔ ɖokuinye de Kristo ya te elabea eya ƒe kuku eye nye ƒe kuku eye ƒe titretiti nye ƒe titretiti eya ta xɔ eya ɖeɖea ko de me abe eƒe aƒetɔ kple ɖela And I ene. pray, let my life be revived. Amen. An awakening begin to take place in me right now, in my household, and in my world, and in my nation. Eye gblẽ gbɔ bea agbedzogbɔgbɔa wòage ɖe yeƒe aƒe me, yeƒe ye ŋutɔ yeƒe agbe me, yeƒe aƒe me kple dukɔ ya katã me agbedzogbɔgbɔa ge ɖe me. In Jesus' name. Le Yesu If you Kristo are sick, ƒe ŋkɔ me. place your hand where you are feeling Ne le the illness. dɔlea wò ya da asi ɖe ɖokuiwò dzi. I pray for the supply of the Spirit of God to you right Ame now. ye do gbe ɖa bea Mawu ƒe gbɔgbɔ wòasugbɔ na wò le And let ŋutia. God work miracles. Let there be miracles in your Jesus. body right now. Amen. Eya yi bea nukunu wòatso le woƒe lãme fifi la hena dɔyɔyɔ. Bone diseases be healed. Amen. Asthma be cursed to the Amen. root in the name of Jesus. Amen. Eye ƒutome dɔléle ɖe sia ɖea xɔ dɔyɔyɔ eye ne ɖe sia ɖe yi ke nye gbɔxe ƒe gbɔgbɔa xɔ dɔyɔyɔ dogo ɖa le eme le Yesu ƒe ŋkɔ Let me. your neck pain disappear right now. Amen. Every grove disappear in the name of Jesus. Amen. Eye ekɔfe ɖe sia ɖe nane sia ɖe yi ke wɔ abe ele tsitsim le woƒe lãme eyi ke metso Kristo gbɔa míegblɔ be wo katã woabu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. If the Son shall set you free, you shall be free indeed. Be set free in the Amen. name of Jesus Christ. Amen. Eye wobe vava ne vi la nya wɔ ablɔɖevia, enya ablɔɖevi vava. Eya ta míedo gbe ɖa na wo bea vo tso dɔléle ma me, vo tso babla ma me, xɔ wò katutu le Yesu ƒe ŋkɔ I me. decree you are victorious because you've had victory over that illness, victory in that your ill condition. Amen. Eye yeɖe gblɔ bea ekpɔ dɔyɔyɔ, ekpɔ dziɖuɖu to dɔléle ma me, ekpɔ dziɖuɖu to nu ɖe sia ɖe me yi ke eto le ele totom elabe dziɖulae nenye le Kristo In me. Jesus' mighty Le name. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Amen. If you are praying, pray for us. Congratulations. If you are praying, pray for us. Amen. That doors will open for us to send this revival, massive Amen. revival, every part across the land of Africa. Amen. Ta ne le gbedoɖa ɖe ɖo ŋku mía ha dzi bea agbo na ʋu na mí be to yiwo ke woase nu eyi ke woase Mawu ƒe nya eye woadi bea yewo gadi be ne yewo gase ɖe dzi eye woakɔe na ame bubuwo ɖe eto mawo ɖe woa ase be Mawu ƒe nya yi ke gblɔ mí la wòaɖo ame sia ame gbɔ bea agbo woaʋu na mí bea nya nyui la míakɔ na ame sia ame. Because it is painful to see brothers giving up the faith, gradually moving from the faith. It's not fun. Thank God for the harvest we are having, but the mass departure from the faith is just too bad. Ebuna bea esɔsɔ gblɔ ebuna bea ame geɖewoa wole Kristo me lo ao ame geɖewo le dzodzom wole dzodzom le Kristo me yi ke menya ta míado gbe ɖa bea ame geɖewo agagbugbɔ atrɔ va be luʋɔ mawoa ima abu wo. And those who have not departed, most of them are now switching into another gospel, switching into religion, switching into fables, switching into need consciousness. By the time you know, Christ is losing. People are departing from Christ Ah. gradually. Gradually. Amen. Eya ta ame geɖewo ɖe wole dzodzom le Kristo gbɔ eye wole bubum ta míami asiwo míalé wo bea woava. And others are sitting in church and they are departing into another gospel, another Ame gospel, geɖewoa wole traditions of men, human wisdom, no longer the word, no longer Mercy Christ. Lord, mercy Lord. Ame geɖewoa wole amewo ƒe nunyawo ko subɔ eye wole woƒe yome nu yi ke nye nya la womegadi bea woase o. But the time of our revival has come. Amen. Gake egame yi ke na agbedzododo nyonyoa edzolele le Kristo ma eva. That's why I've gone back to put on my coat as the iron rod revivalist that you know Amen. 17, 18 years Amen. ago. Eyi ke ame yi ke nye bea mawunyagblɔla yi ke nye be egbɔna Mawu ƒe nya eye wòkake ne ame sia amea Iron Rod revivalist wònye bea ame yi ke nye Mawu ƒe nya etsi egblɔna Mawu ƒe nya etsi matoe ɖe eya nye Iron Rod revival ele be Mawu ƒe nya eya nye Iron Rod eya ebe nye revivalist ta Mawu nya kakala yi ke nye tsi matoea eya wò be ye va nye. That's why we are bringing it to you every Saturday. Be part of it, share it, let people know about it in the name of Jesus. Eye ta mi bia tsa se See you same time next week, that's Saturday, for prayer revival conference. Ame ta mi gale kpɔ bia mi mi ɖa ke gbɔ kɔa me ɖe kuku na va ne gbɔna na kpa ame aɖe alo ne mi nya dze gɔme kɔa ne na ma link kple ame ɖe Mawu ne yra o. Eye daddy ame geɖewo va nu ke dze gbe Mr. Is it Precious Kwame Kumatɔ. Wow. Ebe I receive Christ in the name of Jesus. Amen. Ebe more fire daddy. Amen. I love you. I Eye love you Sister Joan. Wow, God bless Joan. you, Sister Joan. God I bless could see you. you want to join us live, but I wanted to do it, but I don't know what happened. Next time, I will allow you to join us live. Thank you said, very God much. bless you, mommy and daddy. Amen. May God keep you safe and sound in Jesus' name. Amen. May God keep your family and may God keep you also as well. All Amen. of you, may God help you in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. This is more prophecy. Do you know why it's more prophecy? Because you are carrying fire. And I believe in whatever you pray for, because you and the Father are one, and whatever you say comes to pass. These signs shall follow them that believe. In my name they will cast out demons, not some superman, but you. What you've said over me, I believe it, because you and God are one, and I receive it. In Amen. Jesus' name. Ebe nya yi ke mi gblɔa enye nyagblɔɖi na mi wobe nya ka agblɔ eye mava mo eya ta yi ke nya gblɔe kplɔa ava me menye be nane atso teƒe ɖe ava nɔ nane gblɔ hafi miaxɔe sɔ ta he nya gblɔ ɖe mia dzia ava me eye nenema hã wòaɖi wo hã ŋuti kpekpekpe le Amen. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ŋkekea ma nanyo na mi ke ne be ayɔ daɖia ata yɔ le 024 62 74 670 dzi 024 62 74 670 dzi eye aɖaɖi ƒe agbalẽ ɖe do fifia eye nye srɔ̃ɖeɖe gbalẽ ta ne be aƒle agbalẽa ɖaɖi le dzra soft copy tsɛ eye ne di hard copy tsɛa míata kɔ ɖo ɖe teƒe ɖe sia ɖe yi ke ele agbalẽa ƒe ta nye marriage and relationship nu yi ke wòdze bea ne enanya eye Mawu nayra wò ke mía mi le ho egbegbe nya va ho kwa Sister Joan nadie makpɔ bra Kwame medie makpɔ Wow. for bright Sheva. Ooh, God richly glory to bless you. God. I would love Glory to to see you God. one day, and God richly bless you. And once again, we are Mr. and Mrs. Aharon, and God richly bless And if you want to call my wife or you want to invite her or whatever for women, something, something, the number is 0200 600 120, full of zeros. 0200 600 120. God Thank you, richly bless Daddy. you and thank you very much. We are grateful. Yeah, bye bye.